Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Иахьа 27 шықәса ҵит Гәдоуҭантәи Тамшь амшын аԥшаҳәаҿы адесант ӡхыҵижьҭеи. Ари аоперациаҿы иҭахаз ргәаладыршәеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. 1993 шықәса ииуль мзазы Аҟәа ахақәиҭтәразы ишьақәырӷәӷәаз аоперациа инақәыршәаны Гәымсҭатәи афронт ахырхарҭақәа ҩба рыла аԥсуа еибашьцәа ажәылара мҩаԥыргон. Иара убасҟан Тамшь ақыҭа иӡхыҵыр акәын амшынтә десант. Дара рҿаԥхьа адҵас иқәгылан Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду аанкылара, Мрагыларатәи афронт аибашьцәа ацхыраара рыҭара. Аԥсуаа рымшынтә десант напхгара аиҭон Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа. Адесант аӡхыҵра алзыршоз Мрагыларатәи агәыԥқәа анапхгара рырҭон Аԥсны афырхацәа Славик Кәыҷбериеи Заза Занҭариеи. 27 шықәса уажәаԥхьа, 1993 шықәса ииуль 2 рзы абраҟа иааит адесант, Заур Чанҭа-иԥа напхгара ззиуаз. Уа начальник штаба сзыҟан Сергеи Зыхәба. Абра, иашаны иуҳәозар, нас ара иалахәыз зегьы ирдыруеит, саргьы нас абра салахәын. Абра акәша-мыкәша атрасса алада-ҩада зехьынџьара ашьаарҵәыра аибашьра ӷәӷәа цеит. Арҭ аӷа иадигалеит зегь раҵкыс иӷәӷәаны имаз абаталионқәа, Кәылӡы, ашьаҟауаа. Даараӡа иӷәӷәаз еибашьран, аха ҳаԥсуа ҷкәынцәа ӷьеҩқәа даараӡа аус руит. Ииуль 2 ашамҭазы адесант зҭаз аӷба амшын аҟәара аҽазааигәаны, иагьрылшоит уи иҭаз аибашьцәа ртехника рыманы лыԥхала аӡхыҵра. Иаразнак Мрагыларатәи афронт аибашьцәеи дареи рымч еибыҭаны ирылдыршеит Тамшьтәи абжьаратә школ аанызкылоз ақырҭцәа рыҩнцара. Абарҭ амшқәа рзы фырхаҵарыла иҭахеит 57-ҩык аԥсуа еибашьцәа. Амзак азын убри задача ҳауит. Тамшьаа, 24-ҩуаа, Рекаа, быжьҩык ауаа ҳацны, 31-ҩуаа апамятник ахьоу абас ҳаисны, наҟ амшын ахь ҳаԥылеит. Ҳԥыларагьы бзиахеит, адесант аарагьы бзиахеит, нас уа хәыҷык ҟәнаҵабақәа аман, аха зегь дроуп. Ҳаилыбакаан, ҳаибарҽеит, ибзианы ҳмҩаԥыргеит. Ҳаԥхьа иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ӡбны, абра ҳаицны ҳааины ашкол аҿы дара адесантцәа тәан, урҭ зегьы уа ашҭаҿы иҭышьшьны, нас ҳаҳҭқәагьы ахәрақәа руит ирацәаны. Иршьызгьы ҟалеит, аказакцәа иара Лакәыт Зарандиа иааигаз. Урҭ рҟынтәигьы ауааԥсыра ҟалеит, ԥсыҭбарақәа ҟалеит, аха аибашьраҿы иҟауҵои, аибашьра еибашьроуп, ԥсыҭбарагьы ҟалеит, ахәрақәагьы ҟалеит, Тамшьаа мацара хҩык рхәит, убыс адесант аԥылара убыс ибзиахеит. Но, иҭахази ирхәыз абри алымҵыз акәын, егьырҭ зегьы бзианы иԥылеит, раԥхьа иқәгылаз азҵаара нарыгӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Усҟантәи аоперациа иабзоураны аԥсуа еибашьцәа ирылдыршеит бжьымшы амҩаду хада аанкылара. Адесант иалахәыз ирҳәоит ҳаибашьцәа иаадырԥшуаз афырхаҵара агәаӷьра шуадаҩу. Хашҭра рықәӡам ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, аџьабаа зыбаз, убырҭ убрахь џьанаҭ гылаҭас Анцәа ириҭааит, ҳара ҳаԥсы ҭанаҵы иаҳхашҭӡом, иҳалшо хәыҷала, макьана абас аӡәи-аӡәи ҳаибахашҭӡом, зыԥсы ҭаны иаанхаз ду. Егьи, вот, аӡӷабцәа, вот, амедсестрацәа иҳацыз ҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит. В самом деле, аџьабаа ӷәӷәа рбеит, абра абоин ҳадаҳкылоз ахәцәа рацәаҩны иаан, абра Ирина Кәакәасқьыр, нас Лиана ҳәа, Гәдоуҭатәиуп аӡӷаб, абра Тҟәарчал аӡӷабцәа, ну, иҳацыз ҳара абраҵәҟьа. Нас, вот, иахьа абраҵәҟьа дсымбаӡеит, Света Гагратәи, вот, её сегодня не было, убри, вот, ахацәа реиԥш, в самом деле, оружие в руках держали ещё, дына, абои ахьцоз убрахьгьы иахьӡон аӡӷабцәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ари амш аҽны иргәаладыршәоит иҭахаз афырхацәа. Тамшь игылоу абаҟа амҵан иахьа ашәҭқәа шьҭаҵаны ихырхәоит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Очамчыра араион анапхгара, аруаа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иахьа апресс-конференциа мҩаԥигеит ажурналистцәа рзы. Ҩ-сааҭк ирылагӡаны атәыла ахада 30 инареиҳаны азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Аслан Бжьаниа инарҭбааны далацәажәеит ареспублика асоциалтәи, аекономикатәи, афинанстәи ҭагылазаашьа. Аиааира ду 75 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәа ашьҭахь Москва имҩаԥигаз аиԥыларақәа дрылацәажәеит. Дазааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аԥҟарақәа рынагӡашьа. Убри аан иҳәеит, иаарласны Урыстәыла тәылауаҩра змам Аԥсны ауааԥсыра уи рыҭара шалыршахо. Ҷыдала далацәажәеит азинхьчаратә усбарҭақәа русушьа. Имӡеит уаанӡа аҭыԥ змаз аекономикатә цәгьоурақәа рзы аусҭҵаарақәа рымҩаԥгара ишаҿу. Аԥсны анапхгареи аиҳабыреи русеицура маншәалоуп. Аиҳабыра реилазаара ашьақәыргылара хыркәшахоит иара иазыԥҵәоу аконституциатә ҿҳәара инақәыршәан ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Иара убас Аҳәынҭқарра Ахада дазааҭгылеит ачымазара аҿкы иахҟьаны ареспублика аекономикатәи афинанстәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иҳәеит, аусқәа аныманшәалаха, ҳазҭоу амза 15 рзы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аатыр алшоит. Убри азы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ишҟа ашәҟәы ишьҭхьеит. Аҳәынҭқарра Ахадара ирыдыркылеит ашьаҿақәа, анагӡара иаҿуп иахьа убраанӡа, аԥҟарақәа ыҟоуп, аштаб еиҿкаауп, зегь раԥхьаӡа иахьа уажәраанӡа убри аганахьала хара маӡамкәа ҳаазгаз ҳәа исыԥхьаӡо убри ауп, аҳәаа ахьаҳаркыз. Ари ззеилымкаауа аӡәгьы дыҟаӡам, аҳәаа анарку, аҭагылазаашьа аҩныҵҟа ишаԥырхагахо. Уи идыруа усуп, аха ҳара иахьатәи ҳҭагылазаашьа шыҟоу ала, убыс аус ҳазнеироуп, иҵегь еицәамхандаз ҳәа. Избан акәзар, ари даара ипроблема дууп, ари апроблема аиааира мариаӡам, аӡәгьы игәы иаанамгааит убри апроблема ӡбоуп ҳәа. Ишыжәдыруа еиԥш, 16-ҩык рҟынӡа Аԥсны абри ачымазара рыхьит, иахьа ԥшьҩык роуп ишьҭоу, урҭгьы рыхәшәтәра иаҿуп, аӡәы быргк даҳцәыԥсит, дрыцҳауп ҳәа аҭахума? Абри зегь ҟамларц азыҳәан еиҿкаан, имҩаԥган аусура ду. Иахьа уажәраанӡагьы убри иаҿуп. Ирҳәо аштаб иалоу аспециалистцәа, аштаб иалоу амаҵурақәа реиҳабацәа убри нагӡатәуп. Уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Избан акәзар, убри ҳазымхәыцыр, аҭагылазаашьа иҵегь еицәахар ауеит. Ишәгәаласыршәарц исҭаху убри ауп, ааигәа-сигәа Урыстәыла аҳәынҭқарраҿы, Нхыҵ Кавказ иҟоу ареспубликақәа рҿы аҭагылазаашьа убри аганахьала даара иуадаҩуп. Уи ҳара иҳамбаӡац, ауаҩы иимбо ахәшьара аҭара ицәыуадаҩуп, ииашоу ахәшьара аҭара. Сара хара маӡамкәа абри аус здыруеит, ауаа срацәажәоит, убарҭ ареспубликақәа реиҳабацәагьы срацәажәахьеит, уажә хәыҷык иҳарԥсыҽит, ижәдыруеит. Азҵаара ақәҳаргылеит, ари ҳазҭоу амза анынҵәо, амза 15 рзы Урыстәыла аҭагылазаашьа еиӷьхар, Краснодарски акраи еиӷьхар, аҳәааҿы аԥсыҽра ҟаҳҵарц, асасааирҭақәа змоу еиҿкааны аԥсшьаҩы дрыдыркылартә аҭагылазаашьа змоу убырҭгьы ираҳҳәахьеит, убырҭгьы ирдыруеит асасцәа рыдыркылартә аҭагылазаашьа рҽазыҟарҵаларц, абронь ҳәа изышьҭоу убри ҟарҵаларц, убыс ҳаицәажәан ҳәоуп. Аха аӡәгьы игәы иалымсааит, даҽакала дазымнеиааит, аҭагылазаашьа Краснодарски краи аепидемиа иадҳәало еицәахар, аҳәаа ааҳартӡом. Избан акәзар, ари иреиҳау зҵаароуп, агәабзиара ахьчара. Избан акәзар, убри анҳацәца, нас аекономика ҳәа изышьҭоу, нас атуристический бизнес ҳәа изышьҭоу, уи аха ҳауӡом. Приоритетны иҟоу агәабзиара ахьчара усқәа роуп, убырҭ ишырҳәо аспециалистцәа ҳақәныҟәароуп, иҳачҳароуп, иҟауҵари? Иахьатәи аҭагылазаашьа убыс иоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ипресс-конференциаҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уаҵәтәи ҳапрограммаҿы. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Урыстәыла Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы абжьыҭара мҩаԥысит ҳәа иԥхьаӡоуп. Урҭ рлҵшәақәа кьыԥхьхоит ԥхынгәымза 3 рзы. Абри азы аҳәамҭа ҟалҵеит Урыстәыла алхратә комиссиа ахада аиҳабы Елла Панфилова. Иахьа ирылаҳәан алхра заатәи алҵшәақәа. Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы рыбжьы рҭеит 77% рҿынӡа. Убри аан, 21% рҿынӡа алхыҩцәа Аконституциа аԥсахрақәа ралагалара мап ацәыркит. Ҳтәылаҿы имҩаԥысыз абжьыҭара акәзар, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнак Максим Литвинов адырра злаҟаиҵо ала, алхрақәа рхы рыладырхәт 3000-ҩык рҿынӡа. Урҭ рахьтә Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы рыбжьы рҭеит 2732-ҩы. Мап ацәыркит 171-ҩык, 60-ҩык бюллетень ԥхасҭатәын. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аекономикеи азини ринститут имҩаԥнагеит анаука-практикатә семинар. Уаҟа иӡырган аҳәынҭқарратә мчқәеи ҳтәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу анаукатә усҳәарҭақәеи русура азинтә механизмқәа рыҭҵаара иазку апроект. Уи аус адырулеит аинститут аусзуҩцәа. Асеминар иалахәын Аԥсны Ахада иусбарҭа ахаҭарнакцәа, аминистрцәа реилазаара аусзуҩцәа, Жәлар реизара адепутатцәа, ақалақь ахадара аусзуҩцәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аекономикеи азини ринститут аус зыднаулаз апроект хықәкыс иамоуп аҳәынҭқарратә мчқәеи академиа иаҵанакуа аусбарҭақәеи азинтә шьаҭала русеицуреи реимадареи аҭҵаара. Абри ашықәс ианалагоз, ҳара Ҳаԥснытәи аҭҵаарадырратә академиа дҵаны иқәнаргылеит ҳаинститут аԥхьа. Абри аҩыза планла ишьақәыргыланы, ҩышықәса иназыркны, абри 2020, 2022 шықәса аҵанакуа, етап-етапла ишаны, атема хаз-хазын иҳадҵаны иҟан. Убри апрезидиум аҟны иахәаԥшхьеит, иахьынӡаздыруа ала, маҷк агхақәа иҟазгьы, уи ҳаҵарҳәаны ҳаргьы иҳарҽеит. Уажәы аԥхьатәи аетап нагӡоуп, убри азыҳәан иахьа ишәыдаагалоит. Аҩбатәи убри ашьҭахь, ианҳадырҵа ашьҭахь, аминистрцәа реилазаара март мза азыҳәан ирыдыркылеит ақәҵара. Убраҟагьы планла иарбоуп абарҭ ашықәса изҭакны, 20, 22 шықәса рзын Аԥсны академиа иаҵанакуа аинститутқәа инарыгӡаша аусқәа зегьы-зегьы етап-етапла ишаны. Аҭҵаарадырра-практикатә семинар аҿы иқәгылоу азҵаара аҳәынҭқарра аҿиараҿы хадара злоу акы акәны иҟоуп, уи хшыҩзышьҭра аҭатәуп ҳәа азгәеиҭеит иқәгылараҿы аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Адырра ҿыцқәа шьаҭас иҟамлар аҳәынҭқарра аҿиараҿы, ахырхарҭақәа зегьы рҿы, агуманитартә сферақәа аҿы, аестественные науки, аԥсабаратә хырхарҭақәа рҿы зехьынџьара, ҳдемографиа акәзаат, ҳкультура акәзаат, ҳбызшәа акәзаат, ақыҭанхамҩа зехьынџьара. Аҭҵаарадырра шьаҭас иҟамлар, иахьакәым ҳаго. Адырра ҿыцқәа аԥызҵо анаукоуп, уаҳа даҽакы ыҟаӡам. Аԥсны еиуеиԥшым аинститутқәа ҳамоуп, адунеи зегьы иадыруа аинститутқәа. Иҟоума иахьа адырра ҿыцқәа шьаҭас анаукеи аҳәынҭқарреи аус шԥеицыруеи ҳәа шәсазҵаауазар, иҟаӡам. Раԥхьаӡа акәны иӡырго апроект дазааҭгылеит аекономикеи азини ринститут аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Диана Ԥлиаԥҳа. Алықәгылара ахыркәшамҭаз алкаақәа ҟаҵо дырзааҭгылеит иӡырго апроект аҿы иарбоу ажәалагалақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҭҵаарадырразы азакәан азинтә практикаҿы ахархәаразы аԥҟарақәа инарҵаулан аус рыдулара. Иара убас асеминар аҿы ирзааҭгылан аус зыдуло азин норматә актқәа рпроектқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы имҩаԥысит анапхгаҩ ҿыци аколлективи реибадырра иазкыз аиԥылара. Аиԥылараҿы Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба Аԥсуа телерадиоеилахәыра аколлектив дыдирдырит анапхгаҩ ҿыц Ирина Агрыԥҳа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ иазгәеиҭеит Ирина Агрыԥҳа Аԥсуа телерадиоеилахәыра аколлектив рзы дышҿыцым, насгьы ари ахырхарҭаҿы ишлымоу апрофессионалтә ԥышәа ҳаракы. Аԥсны аамҭа хьанҭа ианҭагылаз 1993-93 шықәсқәа рзы Аԥсуа радио аурыс редакциа амҩаԥгаҩ редакторс аус шылуаз. Акыр шықәса ара аус зухьоу аџьабаа еицыжәбахьеит, шәызнысыз амҩагьы акоуп, шәыԥсҭазаараҟныгьы иныҟәыжәгоз ҳҳәынҭқарра амаҵ азура акәын, иахьа уажәраанӡагьы шәаҿуп. Сгәы иаанагоит, Ирина Шоҭа-иԥҳа илымоу аԥышәа, адырра лхы иархәаны, шәара шәыԥсҭазаараҟны аџьабаа ижәбахьоу аԥышәа ду шәымоуп, шәхы иархәаны, шәеивагыланы аус еицыжәбап ҳәа. Ирина Шоҭа-иԥҳа Аԥсны аибашьра анцоз 92-93 шықәсазы Аԥсуа радио аҟны аус лухьан. Уи аамышьҭахь ателехәаԥшраҟны еиуеиԥшым адырраҭарқәа авторсгьы дрыман, егьымҩаԥылгон. Уи адагьы Аԥсны жәлар рдепутатс дыҟан, ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс. Абри зегьы аԥышәа адырра илымоу лхы иалырхәоуп ҳәа сгәы иаанагоит шәара шәыцхыраара ала. Бадра Гәынба иара убас иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аҵыхәтәантәи амзақәа рзы ателехәаԥшра аиҳабы инапынҵақәа назыгӡоз Оҭар Лакрба. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ ахәшьара ҳаракы аиҭеит напхгаҩык иаҳасаб ала Оҭар Лакрба иусура. Иазгәеиҭеит Оҭар Ношьа-иԥа иԥсҭазаара ажурналистикеи аԥсуа телехәаԥшреи иузаҟәымҭхо ишрыдҳәалоу. Агәыӷрагьы ааирԥшит ари аколлектив аҿы иусура ишациҵо азы. Ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Оҭар Ночи-иԥа, арҭ аамҭақәа иҭагӡаны, аамҭа иҭагӡаны аџьабаа збаз имариаӡамызт, аха убри зегьы сеихынӡасаҳауаз аколлектив аҟны пату еиқәҵаны ахаҵгылара имҩаԥыжәгаз азы ҭабуп даараӡа. Шәаргьы шәыԥсҭазаара аҟны шәыԥсы зегьы зызкыз абри ажурналистика акәын, иахьа уажәраанӡагьы шәаҿуп, сгәы иаанагоит, анаҩсгьы иҵегь иацшәҵап ҳәа. Уажәраанӡа ателерадиоеилахәыра аиҳабы инапынҵақәа аамҭала иназыгӡоз Оҭар Лакрба Ирина Гырԥҳа илыдиныҳәалеит лмаҵура ҿыц. Иазгәеиҭеит Аԥсуа телерадиоеилахәыра акыр дшазааԥсахьоу, уажәы аамҭа хьанҭа ҳашҭагылоугьы агәра ганы дшыҟоу, ишлылшо аколлектив еидкыланы лҵшәа бзиала аусура. Ирина Шоҭа-иԥҳа арадиозгьы телехәаԥшразгьы дтәымуаҩӡам. Аибашьра ҟалаанӡагьы арадиоҿоума, ателехәаԥшраҿоума, аҩ коллектив рҿгьы иахьа ргәеисырҭа агәҭа далагылан, агәеисыбжь лдыруеит, илныруеит, аибашьра анцозгьы лџьабаақәа издыруа еиҳауп иахьа абра игылоу иззымдыруа раасҭа. Уи нахыстәи аҭынч ԥсҭазаараҿгьы еимаԥылгоз апрограммақәа рыӡбахә иахьагьы иргәалашәоит, иахьагьы ирҳәоит, убри аҟнытәи агәыӷра сымоуп, илымоу адырреи аԥышәеи ателерадиолахәыра аԥхьаҟа аизырҳараҿы ахархәара аду иоуп ҳәа. Аԥсуа телерадиоеилахәыра ахада ҿыц иазгәалҭеит, лара лзы зегь раԥхьа иргылан хадара злоу дарбанзаалак аус зцылуа иус ҭакԥхықәрала, гәык-ԥсыкала иазнеишьа шакәу. Убри аан иазгәалҭеит ишылдыруа аилахәыра атехника аганахьала иҟоу ауадаҩрақәа, урҭ зегьы шьаҿа-шьаҿала рызнеира шаҭаху, ажәакала, ҳаԥхьаҟа аусутә маҷымкәа ишышьҭоу. Аколлективқәа сырхысхьеит сара акымкәа-ҩбамкәа, убри аҟынтәи иахьакәызаалакгьы сара сзыҳәаны акраҵанакуеит аус зуа ишихәҭоу еиԥш, ииашаны изныҟәара. Аус зыцызуа дызусҭазаалакгьы амашьына аныҟәцаҩ инаиркны, зегьы еиԥшны сырхаҵгылоит иахьынӡасылшо. Абраҟа гәык-ԥсыкала аус зуа иҟоуп, жәаҳәарада, апотенциал бзиа змоу ыҟоуп. Убыс гәык-ԥсыкала абри аус иазнеиуа иаҳагьы сеилышәкаар сҭахуп, абас ауаа рцәажәара иҟоу ргәаанага ҳара ҳзыҳәаны иҳаԥсахыр ахәҭоуп ҳәа. Шәаргьы, шәара раԥхьаӡагьы уи шәадгылозароуп. Ирина Агырԥҳа 1990 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Урыстәыла аҭоурых акафедра адоцентс дыҟоуп. Иара убас Ирина Агырԥҳа 2003, 2004 шықәса рзы ауаажәлар аполитикатә еиҿкаара аиҭаира Аҟәатәи ақалақьтә ҟәша деиҳабын. 2007, 2012 шықәсқәа рзы Аԥсны Жәлар Реизара депутатс, Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 2005 шықәса инаркны 2014 шықәсанӡа Аԥсуа телехәаԥшра амҩаԥгаҩыс, Аргама, Кафедра, Аибашьра анцоз уҳәа ателехәаԥшратә проектқәа жәпакы дравторуп. Наала Қаҩԥҳа, Степан Мартиросиан, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абарҭ амшқәа рзы ҳреспублика ашколқәа зегьы рҟны имҩаԥысуеит аушьҭымҭацәа абжьараԥҵара шроуз зыршаҳаҭуа аттестатқәа рыҭара. Абри атема иазкуп Гәдоуҭа араион ашколқәа рҟны аҭыхрақәа мҩаԥызгоз ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. 253-ҩык аҿар абжьаратә школ иалган аԥсҭазаара ду амҩаду ианылеит Гәдоуҭа араион аҟны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп быжьҩык Таиф Аџьба ихьӡ зху Аҷандаратәи абжьаратә школ аушьҭымҭацәа. Дара аттестатқәа рыҭара иазкыз аныҳәа иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭарҵеит аҭоурых шҭа мидаратә игылоу, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аҷандараа рбаҟа амҵан. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа дреиуоуп иқәреи аҭәумшьаратә 15 шықәса роуп ихыҵуа, аҵареи аспорти рҟны аихьӡара бзиақәа аазырԥшуа Алмас Џьениа. Сҭалагьы сҭахуп Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет аҟны, изшәасҳәахьоу еиԥш, олимпиада сиааихьеит аҭоурых азы, сгәы иаанагоит сызҭалап ҳәа, сымч ақәхоит ҳәа. Иҭабуп ҳәа даараӡа изысҳәар сҭаху, раԥхьаӡатәи ҳарҵаҩы Ҭаркьыл Макбулиа Григори-иԥҳа иҭабуп даараӡа ҳәа, аҩшьеи аԥхьашьеи ҳнапы кны иаҳзырҵаз лара лоуп. Изныло аԥсҭазаара мҩаду аҟны ақәҿиарақәа шаадырԥшуа агәра игоит ари ашкол аиҳабы Валери Аҩӡба. 123-тәи аушьҭымҭоуп ҳашкол. Аҷандара, ижәдыруа, аҭоурых ду змоу школуп. Ара аҟазара ду, акультура аганахьала, амаҵара аганахьала, аспорт аганахьала зегьы ала ибзиоуп. Иахьатәи ҳаушьҭымҭацәа быжьҩык роуп, рхыԥхьаӡара маҷуп, аха Аха зысҳәо убри ауп, даара хәыҷ бзиақәоуп. Арҭ аспорт аҿы, аҵараҿы, убас даараӡа ҳашкол аганахьала алҵшәа бзиақәа аазырԥшахьоу. Гәыӷра сымоуп сара, уаҵәы, уаҵәашьҭахь ҳашырҳәо еиԥш, хара имгакәа абарҭ иҵеилашаны ҳАԥсны абас иаӡәыкны иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәылԥаз аҟны ишаԥу еиԥш, аушьҭымҭацәа иҭабуп ҳәа рарҳәон 11 шықәса згәаԥхара, рдыррақәа ирзызшоз рҵаҩцәа. Ирҳәон дунеихаан ишырхамыршҭуа раԥхьатәи ршьаҿаха еихыргаз ашкол. Аҵыхәтәаны ҽазнык иаадырԥшит ашәышықәсақәа иргәылганы Аҷандараа иаарго рҟазара, рбаҩхатәра. 31-ҩык аушьҭымҭацәа ыҟоуп араион аҟны иреиҳаӡоу ашколқәа ирхыԥхьаӡало Бамборатәи аҵараиурҭа аҟны. Уи ианакәызаалак иамаз атрадициақәа сынтәа ашкол иалгазгьы ишеихарҳауаз гәыҩбара ыҟан. Ашкол иалго ирыдныҳәаларц арахь иааит аҵара ҟәша ахаҭарнакцәа реиԥш араион анапхгарагь. Даараӡа акрызҵазкуа шәыԥсҭазаара аҟны мшуп. Ишәыдаҳныҳәалоит гәык-ԥсыкала араион ахадара аганахьала. Абра ашкол администрациа шәхаҵкы, анацәа, абацәа абра игылоуп, иаабоит. Даараӡа ибзианы аӡбахә, аҩаӡара иҳаракны инаӡахьеит шәышкол. Абри акрызҵазкуа усуп. Мҩамш иҵегьы шәаԥхьаҟа ақәҿиара дуқәа, аԥсҭазаара ду шәызныло, абзиара дуқәа шәзаанаго Анцәа иҟаиҵалааит. Араҟагьы ашкол аанзыжьуа аҿар иҭабуп ҳәа рарҳәон рҵаҩцәа ирыдырбалаз аџьабааз, нас ашәа иаԥсахуан ажәа, ажәа акәашара. Гәахәарала иазгәаҭатәуп аушьҭымҭа рҭаацәа ашкол аԥаратә ҳамҭа ахьарҭаз. Уи иалнаршоит аспециализациа зызу акласстә кабинетқәа ҩба ирыгу-ирыбзоу аҟаҵара. Уи аҽны ҳҭыхрақәа хҳаркәшеит Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи аԥсуа школ аҟны. Агәахәара унаҭеит, егьырҭ ашколқәа ирҿырԥшны, сынтәа иалгаз аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара ара еиҳа иахьырацәоу. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны афырхаҵа Рафаель Цыргәыш ихьӡ зху ари акласс аҵаҩцәа аихьӡара бзиа аадырԥшит. Иазгәаҳҭар ҳҭахуп, зыӡбахә ҳҳәаз афырхаҵа сынтәа инаркны ихьӡ шахҵахо Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Цира Гәынԥҳа напхгара зылҭо аԥшьбатәи акласс. Араҟагьы иқәгылоз аҿар ирзеиӷьаршьон аманшәалара, аушьҭымҭацәа ракәзар, рырҵаҩцәа агәра дыргон рџьабаа хә ҳаракны ишыршьуа. Аҵыхәтәаны ҳара ҳалҿцәажәеит Гәдоуҭа араион аҵара ҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа. Гәдоуҭа араион иахдыркәшеит аушьҭымҭацәа 253-ҩык. Урҭ рахьтә 14-ҩык даараӡа ибзианы ҳәа иалгоит. Ибзианы ԥшьба-хәба ҳәа иалгоит 100-ҩык инреиҳаны. Ҳәарада, уаанӡа ишыҟаҳҵоз еиԥш, инарҭбааны иазгәаҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлеит, идыруа амзызқәа ирыхҟьаны, аха школцыԥхьаӡа ҳара ирыдаҳныҳәалартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵеит, избанзар адныҳәаларатә шәҟәқәа, иара убыс иреиӷьӡоу ахәыҷқәа ԥшьба-хәба ҳәа иалгаз алҳкааит, ибзиаӡаны ихзыркәшаз араион аҵара ҟәшеи ахадара рыхьӡала аԥсарқәа ранашьоуп. Уи итрадициахеит Гәдоуҭа араион азыҳәан есымша ас еиԥш иҟоу аҵаҩцәа ралкаара. Ирзеиӷьасшьарц сҭахуп иалго агәабзиара зегь раԥхьаӡа иргыланы, аԥеиԥш лаша изныло амҩа иацырзарц еснагь аманшәалара. Аԥсҭазаара мҩаду ианыло аҿар ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит ҳаргьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ҩаԥхьа аусура иацнаҵоит Аҟәатәи актәи ахәыҷтәы қәыԥштә спорттә школ иаҵанакуа ихәыда-ԥсадатәу аӡсаразы асекциа. Ари аспорттә школ аҿы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аӡәырҩы ахьӡи аԥшеи змоу аспортсменцәа ааӡахьеит Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аномер 1. Аамҭақәа зегьы рзы арахь аҽазыҟаҵара иныҟәоз аҿар рхыԥхьаӡара маҷӡам. Араҟа иҟоуп 14 инарзынаԥшуа еиуеиԥшым аспорт хкқәа, арахь иаҵанакуеит аӡсарагьы. Дарбан хәыҷызаалак дшыхәыҷу аӡсашьа ирҵатәуп, шаҟа ирласны ицо еиҳагьы изеиӷьуп, избанзар, аӡҭалара, аӡсара ауаҩы имаха-ишьаха арӷәӷәоит, игәабзиара иазеиӷьуп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аусура иацнаҵоит Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахь иаҵанакуа ихәыда-ԥсадатәиу аӡсаразы асекциа. Аԥхынтәи аусурақәа ирызкуп иахьатәи абри амш, ахәыҷқәа аҽазыҟаҵара амшын аҿы, абасеин злаҳамам ала, Ҳара иҳамоуп атренерцәа, ахәыҷқәа зыҟазҵо амшын аҿы аҽыкәабара, аӡшьа дырҵара. Убри агәабзиара иадҳәалоуп. Сынтәа нас аҵара шықәсы зынӡаск еиԥшӡам егьырҭ ашықәсқәа рзыҳәан, убри иақәыршәаны азин аныҟала ахәыҷқәа адәахьы рдәылгара, насгьы абаҩрҵәыра аҽазыҟаҵара, убри инаркны ахәыҷқәа аҽазыҟаҵара иалагеит. Есышьыжь асааҭ 8 инаркны 11-нӡа Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол азыҟаҵаҩцәа амшын аҟәараҿы ахәыҷқәа ари аспорт хкы иазыҟарҵоит. Арахь иныҟәо рықәра фышықәса инаркны ашколтә қәра аҟынӡа инаӡоит. Азыҟаҵаҩ имоуп азин 15-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа аидкылара, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы аҭаацәа ргәацԥыҳәарала аҽазыҟаҵарахь иныҟәо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп. У нас идёт именно спортивный тренировочный процесс. Обучают плаванию стилем кросс, брасс, на спине и баттерфляй. Один раз в году, то есть в августе, в конце сезона, ежегодно мы проводим соревнования по плаванию среди различных возрастных категорий, то есть самый младший возраст, средний, старший, по этим четырём дисциплинам. За последние 7-8 лет только один раз мы смогли своих детей вывести на соревнования в Сочи. Ҳара ҳтәыла амшын излаԥну ала ас еиԥш иҟоу аспорт хкы арҿиара ахәҭоуп, аха убри аангьы иазгәаҭатәуп аӡҭарчқәа рыҟамзаара иахҟьаны аӡсаратә спорт хкы аҩаӡара ҳаракы шамам. У нас нет бассейна, и это самая большая проблема не только для нас, но, наверное, для всего города, потому что бассейн — это прежде всего техника старта, техника поворотов, это техника плавания по дорожкам, то есть он нам очень необходим, потому что на море не всегда такой штиль. Есть и волны, и штормы, и грязная когда вода, то есть и холодная. Поэтому очень много причин таких объективных, когда невозможно проводить занятия. Араҟа иҟоуп ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны аҽазыҟаҵарақәа рахь иааиз. Иҟоуп иара убас акыр шықәса раахыс аҽазыҟаҵарақәа ирхысуа. Сюда я хожу именно с 7 лет, ну, каждый год, получается, по 3 месяца с 7 лет. И я могу всеми четырьмя плыть. Дельфин, спина, брасс и кроль. Последние соревнования, что были, это был, по-моему, Swim Сухум. Это, получается, на километр и на 500 метров два заплыва было. Ну, вот это из последних соревнований. Аспорт школқәа Аԥсны араионқәа зегьы рҟны иҟоуп, аха аӡсара асекциа Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аномер 1 аҟны мацара ауп иахьыҟоу. Арахь имҩахыҵыр рылшоит агәазыҳәара змоу зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы Аҟәа 13 сааҭ рзы ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатуеит «Аҟәа, есымша иуцу аныҳәа» захьӡу ацәыргақәҵа. Ари аекспозициа асахьаҭыхыҩцәеи ашәҟәыҩҩцәеи аҳҭнықалақь акультура иазыркхьоу аԥҵамҭақәа аанарԥшуеит. Аекспозициа иҳаҩсхьоу аамҭа уазхьанарԥшуеит, ақалақь архитектуратә ргыларақәеи ижәытәу мҩадуқәеи рыԥсҭазаара аныԥшуеит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш, шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, еиҳа ишоурахоит. Уахынлазы 34, ҽынла 30, 34 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшынӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.